przejeżdża samochód. Zjedź tu na pobocze. Właśnie tej bramy szukaliśmy w zeszłym roku. Słynna Strefa 51, podejście numer 2. Tajna baza wojskowa zlokalizowana na terenie wyschniętego jeziora Groom Lake w amerykańskim stanie Nevada. To tutaj w okresie zimnej wojny prowadzone były badania nad nowoczesnymi myśliwcami i bronią. Zresztą cały przyległy teren do strefy to jeden ogromny poligon atomowy. Z tym miejscem wiążą się też niezliczone teorie spiskowe dotyczące UFO i pozaziemskich form życia. I tak, zgadza się, w zeszłym roku odwiedziliśmy już to miejsce, ale dojechaliśmy wtedy nie do tej bramy, którą wszyscy znają ze zdjęć. Wtedy myśleliśmy, że została ona może celowo przesunięta, aby nie kusić ciekawskich foliarzy, jednak myliliśmy się. Po kolejnej analizie map okazuje się jednak, że istnieje druga brama nazwana Backgate, do której dzisiaj postaramy się dojechać. Tak jak i w zeszłym roku z chłopakami, tak i w tym roku naszą przygodę zaczynamy w miejscowości Alamo, ponieważ jest tam najbliższa stacja. Zatankowaliśmy samochód, aby, wiecie, później nie było jakichś problemów, że nie ma benzyny i tak dalej. Zjedliśmy też obiad, mam nadzieję, że nie ostatni w naszym życiu. I teraz jedziemy do Alien Research Center, czyli to, co wtedy chyba kończyliśmy, tak teraz zaczniemy. Ze względu na to, że po prostu tam się podpisaliśmy i chciałem zobaczyć, czy ten napis jeszcze istnieje. I słuchajcie, do miejsca mamy 13 minut, on się zamyka o godzinie 17, więc powinniśmy bez przypału zdążyć. Dokładnie ten hangar z tym wielkim kosmitem. Daleko to? Gdzie to jest? No tu! No właśnie, czemu nie ma ze mną chłopaków? Dzisiejsza wyprawa wyszła troszeczkę na spontanie, ponieważ wraz z przyjaciółmi i moją żoną wybraliśmy się do Stanów. I generalnie ten wyjazd nie miał mieć nic wspólnego z Urbexem, ale w trakcie całego wyjazdu udało mi się ich przekabacić, aby lekko zboczyć na cały dzień z trasy i odwiedzić strefę. No i co, generalnie wygląda to identycznie jak wtedy. Mamy też ten sam napis, że to słynna data, 19 rok, jak starali się zasztormować tę bramę. Wejdę do środka, zapytam się, czy nam pozwolą filmować, wtedy nie było problemu, nie wiem jak będzie teraz. Pani nam pozwoliła wejść, słuchajcie, generalnie wtedy to było otwarte dłużej, ale gdzieś tutaj powinno być nasz podpis. Jest, widzicie? Tu. Urbex History. Thank you very much, I appreciate it. Sklep jest czynny do godziny 17, ale pani powiedziała, że musi teraz wyjść, więc no nie udało nam się zrobić zakupów. Możliwe, że wrócimy tutaj jutro, ponieważ będziemy też przejeżdżać obok, ale teraz chciałbym wam jeszcze pokazać jedną rzecz, zanim pojedziemy na bramę. Nie wiem, czy wtedy też mieliśmy tyle czasu, aby wam to wszystko dokładnie pokazać, ale właśnie tak wygląda to całe centrum. Stoi po środku po prostu niczego. Tutaj jest ta cała buda, gdzie sprzedają gadżety. Mam nadzieję, że jutro się uda wrócić, bo chciałem coś kupić dla patronów. A tutaj macie tablice, które są kopią wierną tego, jak wyglądała, jak te, które wyglądają na strefie, tak? Przy wjeździe. Najważniejsze są te zakazy, czyli właśnie zakaz wstępu, zakaz latania dronami, oczywiście zakaz fotografowania i tutaj jest napisane, że tam macie karę za przejście i tak dalej. Natomiast jest jeszcze jeden temat, bo ja sobie to sprawdziłem. Tutaj jest taki przepis 18 USC 795 i to polega na tym, że nie wolno fotografować i filmować żadnych instalacji, które są zatwierdzone jakby przez prezydenta. Ale tak naprawdę ta strefa nie do końca była jakby taka, wiecie, dopiero w 2013 roku się przyznali, że ta strefa rzeczywiście istnieje w ogóle, tak? Więc sytuacja wygląda tak, że jakby czytałem też na forach, że zakaz filmowania tyczy się bardziej tego, żeby nie pokazywać ludzi i nie pokazywać tego, co jest jakby w głębi tej całej bazy. Natomiast samo ogrodzenie, jeżeli filmujesz z strony takiej ogólnodostępnej, to powinno być ok. Strasznie wieje, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Wsiadam do auta i jedziemy na następny punkt. Jedziemy pod słońce, może być średnio widać, ale to chcę wam wytłumaczyć. Wszystko, co znajduje się na lewą stronę, czyli wszystkie te pola i tak dalej, to ileś tam mil dalej jest strefa, ale
Wszystko to dookoła również było kiedyś poligonem atomowym i do dzisiaj jest tam zakaz wstępu, o czym świadczą różne tablice. Zobaczymy, czy je znajdziemy. Będziemy podjeżdżać troszeczkę inaczej niż rok temu. Natomiast wcześniej był znak, ale nie zdążyłem go sfilmować, mówiący o tym, że przelatują tutaj nisko samoloty. I znajdują się dookoła różne szczyty i punkty widokowe zrobione przez, nazwę ich foliarzy, tak? Którzy już tutaj wypatrują UFO. I jeden z nich nazywa się Coyote Peak i ludzie na górze mają takie skanery, przynoszą i nasłuchują po prostu pilotów, tak? Bo okazuje się, że dalej są tutaj prowadzone testy, no bo dalej jest jakby to strefa militarna i można raz na jakiś czas zobaczyć jakieś po prostu odrzutowce przelatujące. I jakby, no nie wiem, czy dzisiaj nam się uda, czy nie. Jest sobota, może armia nie pracuje, no nie wiem. Natomiast mamy do przejechania jakieś 15 minut prosto i dojedziemy do czarnej skrzynki na listy. Zatrzymaliśmy się jeszcze na sekundę, ponieważ stąd jest bardzo dobra perspektywa na dolinę i można zobaczyć, czy nie jeżdżą jakieś samochody do strefy. Generalnie tam są właśnie te jedne z tych dwóch wjazdów, które tak naprawdę są jakby dostępne, że tak powiem. Chociaż no z drugiej strony nie są dostępne, ale... Ręce telefonem, mam też ograniczony sprzęt. Ale właśnie tak widać samochód, tak po prostu jak rżnący samolot. To jest zoom cyfrowy, więc się rozjeżdża. Ale właśnie tam w lewą stronę, o tutaj, gdzieś jest strefa. I ktoś do niej jedzie, tak? I to nawet nie jedzie, tylko leci. I strefę tak naprawdę macie tam, jak są te góry na horyzoncie, to ona jest za nimi. No to jest bardzo daleko stąd, co nie? Nawet ta brama, do której jedziemy, to ona jest w połowie w ogóle dostępu do samej strefy, co nie? I nie ma opcji, żeby tej strefy stąd zobaczyć, bo ona jest dookoła otoczona górami, tak? Czarna skrzynka tutaj, no. Ciak. Ciekawe, czy jeszcze są naklejki i listy w środku. Dojechaliśmy pod słynną skrzynkę. O historii zaraz opowiem, ale już kiedyś opowiadał Konrad. Generalnie tutaj była kiedyś przyklejona nasza naklejka, ale widzę, że ta skrzynka się paliła chyba w ogóle, ty. Co to tak piszczy? Samochód? I tutaj w środku dalej jest to samo. W ogóle możesz wziąć niektóre z tych listów. O, ludzie, ufolodzy, foliarze, co nie? Robili taką akcję, że myśleli, że to jest skrzynka strefy 51, tylko ona była inna. A okazało się, że to była skrzynka farmera, który po prostu tutaj mieszka, tak? Który ma tutaj rancho i ludzie ją atakowali, otwierali, niszczyli, więc facet się wkurzył. Swoją skrzynkę przeniósł dalej, a postawili specjalną taką, wiecie, dla tych wszystkich wariatów. I teraz widzicie, macie na przykład list kierowany do alienów, to nie? Do obcych, tak? Drodzy obcy, jeżeli jesteście prawdziwi, możemy spotkać się w Vegas i troszeczkę pograć w hazard, gambling, co nie? Przypominam, że jesteśmy w Nevadzie, tak? Gdzie jest hazard legalny. I tutaj w środku tych listów jest co niemiara. Nawet w środku są jeszcze te jakieś kawałki u tych takich ukulele, to nie? To tam na szyję się zakłada. Ty co miałeś w liście napisane? A coś z Nową Zelandią, że zapraszają do Nowej Zelandii. Tak. Za chwilę zjedziemy z tej głównej drogi, która łączy tak naprawdę dwa miasta. Z tego co pamiętam, chyba Tonopah razem z Crystal Springs, czy jakoś tak. Ale to nie o to chodzi. Zjedziemy z niej w lewo na drogę, która prowadzi do Backgate. I generalnie sytuacja wygląda tak, że ktoś, kto zjeżdża z tej drogi i będzie jechał właśnie tą ulicą, ulicą, taką szutrową drogą jak tutaj kamień, jedzie tylko w jednym konkretnym celu, aby dostać się do strefy. Więc tak jak w poprzednim odcinku, tak i w tym, wyjąłem kartę z aparatu, w której miałem nagrane wszystkie filmy, które zrobiłem w Stanach dotychczasowo i wymieniłem na świeżą kartę, że istnieje bardzo małe prawdopodobieństwo, ale jednak, że po prostu, no, jeżeli nas złapią tak zwani camo guys czy camo dudes, no to po prostu nam te karty zabiorą, tak? Więc wolę stracić to, co nagrałem dotychczas, a nie to, co nagrałem wcześniej. Tak czy siak, czyś trzeba będzie przykitrać tą kartę. Wymieniliśmy już baterię w aparacie, więc wszystko mamy na świeżo. No i co? I jedziemy. Teraz będzie najbardziej ryzykowny element całej naszej wyprawy tak naprawdę. Z tymi kartami to jest tak, że nie, że my sobie wymyślamy, tylko rzeczywiście, jeżeli ktoś się przyczepi, to może ci te karty zabrać. Sytuacja jest taka, że wolno jechać, bo nie masz żadnych zakazów, ale na kogo trafisz i
no nie wiem, czy do końca wolno filmować jednak tą bramę, czy nie, bo są zdania podzielone, że tak powiem, a z żołnierzami raczej byśmy nie chcieli dyskutować. Ale już kończąc moje przydługie wywody, jedziemy, skręcamy w lewo i dojeżdżamy do Backgate. Ściągnąłem sobie mapy offline, bo widzicie, tutaj mamy 0 zasięgu i wczytały mi się jeszcze poprzednie punkty, ale mamy dodatkowo jakby zdublowane, to są te serduszka. Teraz tak, tutaj gdzie jest ta niebieska kropka, to jesteśmy my, czyli mijamy skrzynkę. Tutaj mamy niebieską kropkę, to jest restauracja. I mamy 2 wjazdy, te 2 serduszka. Tu są odbicia takie, widzicie? Są drogi. Jakby to było niewidoczne, bo świeci słońce, to po prostu zrobię przebitkę z Google Maps. I teraz jak skręcimy w lewo, będziemy jechać cały czas prosto i zobaczcie, jak się ją przybliży się bardzo mocno mapę, to widać tutaj jakieś zabudowania i prawdopodobnie właśnie to jest tylna brama do strefy. Do zjazdu pozostało nam jakieś 5 minut, 5,7 mili i umówiliśmy się tutaj z ekipą, że sytuacja wygląda tak. Ja wyjdę z samochodu z tą kamerą, którą kręcę teraz. Tutaj GoPro będzie rejestrować to, co się dzieje przed szybą i to jest w 4K. Tak samo też tą kamerę, której teraz kręcę, przerobię na 4K za chwilę. Mówię pod samą sytuacją pod bramą, tak? A tutaj będzie mnie Karolina filmować na przybliżeniu takim cyfrowym zoomem z telefonu, więc może to wyjść średnio. Już możesz zacząć zwalniać, bo zostało pół mili i będziemy gdzieś tutaj odbijać w lewo. To miasteczko tam to już jest Rachel. Byliśmy tam w zeszłym roku. O, jedzie jakiś samochód tą trasą. Ale chyba, no poczekaj, zacznij zwalniać, bo to jest już tu. To jest sama droga. To jest tak, to jest ten skręt w lewo. Dokładnie. Pytanie, czy on jedzie w naszą stronę, czy nie jedzie w naszą stronę. No i teraz cały czas prosto, trzymając się jakby lewej strony, tak? Żaden samochód, który zjeżdża i jedzie tą trasą, nie jedzie w innym celu niż dojazd do strefy. Także teraz tak naprawdę znajdujemy się w najbardziej takim, no dla nas, niekomfortowym i niebezpiecznym miejscu. Im bliżej będziemy dojeżdżać bramy, tym to prawdopodobieństwo po prostu przechwycenia przez tych strażników rośnie. Jak będzie, nie wiem, mam nadzieję, że nikt nas nie zatrzyma. Widzę tylko, że przed nami jedzie jakiś samochód, bo się strasznie kurzy. Pytanie, czy to są tacy ludzie jak my, czy to jest ktoś po prostu z ochrony. Nie widać tego w kamerze, ale my to widzimy okiem, ona też nie ma takiego zoomu. Gdzieś tutaj mniej więcej jak mój palec jest taka czarne coś, tak? I to jest prawdopodobnie brama, znaczy się budka strażnicza. I jestem ciekaw, gdzie jest w ogóle ten samochód, który przed chwilą jechał, bo tutaj jest takie odbicie na bok, ale nie kurzy się, że tak powiem, więc nie wiem, czy on przejechał, czy on gdzieś stoi tutaj z boku i na nas czeka. Teraz nie widzicie fajnie, ale ja, kamera i kierowca kompletnie nic nie widzi. A jest brama. To jest to. To jest dokładnie to. I to jest ta brama, której szukaliśmy w zeszłym roku. Ja wysiądę, a ty po prostu nawrócisz, żeby tutaj za długo nie stać, co nie? Żeby nie stresować. No, tak. O, jest jakaś fura, widzisz? I samochód. No, jest samochód. Tak. I zapalili światła w naszą stronę. W ogóle wydaje mi się, że to są tacy ludzie jak my, wiecie? Zobaczymy, co zrobią. Poczekaj, jak nam nie zajadą drogi, to będzie git, co nie? Policja? Co to jest za samochód? To jest Mustang. Jakieś? Nie, Hyundai? To nie jest policja. Są jakoś ubrani na wojskowo? Nie, facet z wawą, no. Luz. Zjedź tu na pobocze? No, chyba się wystraszyli, rzeczywiście. No. Dobra, ja sobie tu na chwilkę wysiądę. I teraz zobaczcie, świeci strasznie słońce jakby w obiektyw, ale tutaj na wprost jest ta brama. Po prawej stronie mamy, jak to się nazywa, kamerę, jakieś tam radary, oczywiście zakaz latania dronem. Tam wszystko dookoła to jest tak naprawdę poligon, tam już nie wolno wchodzić. No a tutaj jest ta słynna brama i to jest to, co szukaliśmy w zeszłym... O, może tak stanę, to zasłonię trochę to słońce. I to jest to, co szukaliśmy w zeszłym roku. Właśnie tej bramy szukaliśmy w zeszłym roku, a nie tej, którą znaleźliśmy. No ale kto wiedział, tak? Jestem ciekaw, czy ta... Patrzcie na ten, po prawej stronie, tą kamerę, czy ona będzie jakby za mną podążać, czy nie. Są tu jakieś warningi, fotografii of this area i tak dalej.
Pokaż jakby badge przy przejeździe, tam jest taki napis. Widzicie, jest ten domek. No to jest to, tak? Tutaj nie ma jakby co spędzać długo czasu. Mam po prostu pecha ze względu też na to, że jest taka, a nie inna pogoda i świeci nam bardzo to słońce w kamerę, ale widzę, że tutaj był ten rajd zrobiony. Nie wiem, czy tu jeszcze są jacyś żołnierze po drugiej stronie, czy nie, ale tam patrząc w głębi jest jeszcze głębiej druga brama. Także tak, udało mi się tutaj wrócić po roku i znaleźć drugą bramę. I to jest ta, którą wszyscy kojarzymy z filmów. Tu jeszcze zobaczcie, z boku jest drut kolczasty. Wszystkie tabliczki z warningami i tak dalej. I co? No i tak wygląda druga brama, co nie? Już więcej bram nie ma. Dobra. Zawijam też, trochę tak gadałem czasami od rzeczy, bo po prostu się stresuję, no bo mimo wszystko i tak jestem, wiecie, przy jednej z najbardziej tajnych baz, słuchajcie, na świecie, tak? I co najgorsze, że ona jest wielkości Szwajcarii, objechanie jej to jest ponad 4 godziny, więc zawijamy się i idziemy i wracamy sobie do hotelu. Jeżeli się uda, to jutro jeszcze zrobimy powrót do tego sklepu z alienami. Patrz, obróciła się. Gdzie? Ta kamera, co przed chwilą patrzyła na nas, się obróciła. Która Widzisz? teraz? Teraz się znowu obróciła. Ale nie w naszą stronę. Oni tak skanują to wejście. Dawaj, zawracaj, wiesz? No, ale zobacz, obrócili się w lewo, zobaczyli... Zapnij się i jedziemy, będzie piszczeć. Dobra. Tak dokręcam odjazd telefonem, ale tutaj rzeczywiście ta kamera przed chwilą się obróciła, zobaczyła na bramę i odwróciła się z powrotem. Tabliczki, coś co uwielbiam, tak, CIA. To co żeśmy tutaj wczoraj wlecieli na szybko i widzicie, jest nasz podpis. Czy ktoś się dopisał do nas, bo tak nie było wtedy czasu sprawdzić. Nie, jest tylko napis, ale niewiele się zmieniło. Widzę, że dalej jest ta sama instalacja, kupa koszulek. Proszę bardzo, jaki alien. Tak wszystko kręcę, wiecie, trochę z przyczajki, bo tu chodzą ludzie i też się tak czuję nie do końca komfortowo, ale tak czy siak wybiorę parę magnesów z tej tablicy, które finalnie trafią do naszych patronów. Także wbijajcie na urbexhistorypatronite.pl. Mogliśmy wczoraj kupić takie przepustki i wjechać. Na legalu. No i tutaj muszę sam siebie zdubbingować, ponieważ na koniec mikrofon odmówił posłuszeństwa. Tak więc jak jest naprawdę z tą strefą? No powiem może tak. Jedni mówią, że można jechać i nagrywać bramę na legalu, a inni, że nie. Moim zdaniem, jeśli nie przesadzasz, nie filmujesz pracowników czy pojazdów bazy, no i oczywiście nie przekraczasz jej granicy, to raczej nic się nie powinno stać. Ale nie biorę za to odpowiedzialności. Jednak ochrona strefy, czyli tak zwani camo guys, to nie jest żaden głupi żart. Oni istnieją naprawdę i naprawdę mają prawo przeszukać ciebie, auto i zabrać kamery czy nawet cały sprzęt, jeśli uznają, że w jakiś sposób naruszasz bezpieczeństwo obiektu militarnego USA. I tutaj raczej nie ma z nimi dyskusji, tym bardziej jeśli jesteś obcokrajowcem. Z tego co się rozeznałem w sieci, w większości takie spotkania kończą się tym, że proszą cię, abyś po prostu opuścił ten teren. Mimo jednak to wszystko, gdzieś tam z tyłu głowy zawsze miałem świadomość, że cała ta wyprawa może skończyć się po prostu różnie. Dziękuję wam za dzisiaj, mam nadzieję, że wam się podobało, jeżeli tak, to pamiętajcie o subskrypcji, no i do zobaczenia na kolejnej wyprawie.